Yó uggwá eri di félo, sári di félo báiyain. Ibáre rakíle bondó gorí, Amerikar polisi loi, Mog bagir polisi loi, héndilla ducmon ólor, zalem ókkol, katek ókkolottu thiañ loi, ítarar polisit foriyóre, tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoór mazé mobaile disturb goijjé de, hotá clear gorí no faillám. Tóile aziya 4 tarík, 8 mac, 2025 sal. Ruáingga Salvation Army Abu Ammar Jununi hoó de íba kul Ruáinggar matár tas, monik, kul Ruáinggar cántir hoillar boçú, holizar tukura íba. Íba Arkanot gólonor dara aziya Ruáinggare sára duniyai dhora de endilla hásti Allaye banabaiyé. Mog loi zuddó gorí maramari gorónor dara góror dóttar mazé uggwá hátiyar no accíl, uggwá ungular dhak no accíl. Allaye ehón ARSAre zeddúr kamiyabi loi giyé, hál hátiyar Bangladecór fura sorkarottú no táibo, Bormar fura gormentottú nái de, hédun hátiyar Allaye diya baiyé, ARSAre hát dua loi, Allar dua loi, Allar modot loi. Summa incállah. Tóile íbar córilor mazé agat de tolla, íba Bangladecór mazé elaj goittó aiccé buli, musolman kantri buli hoi, no dóribo, bon no goríbo, ducmoni no goríbo hoi, Bangladecór íba honó hóti no goré, Bangladecór zonogonor honó hóti no goré, sorkaror honó beruddó ham no goré. Héndilla manúic uggwá elaj goittó aiccé buli Bangladec sorkare bondó goríyore ziyólor mazé raikké de báiyain. Ó Dhaktor Yunus bái, tor honó kosúri nái, toré bicí maincé netot galali goré de aññí dekír. Armir prodán, armir prodán, refor prodán, fulicor prodán, BDRor prodán, Lalbahandhir prodán, zetorilla hókumotor dipartmentor uorot takkar kuwot ola dipartmentor kelas ó, báiyain onora beggún boiyóre miting goríyore, Abu Ammar Jununire ei di félo, Arkanot barái di félo, íba añárar gorba, musafir en hoiyóre zodi barái dita, Dhaktor Yunusor bafor kuduruti asé, Dhaktor Yunusor soiddó gucthí hoborot uçíre ei di féla no foribó. Tóile gerami maincé bicí dhoóñr dhoóñr moulovi ulumai ókkole sendafra goijjé, hortal goijjé, íballa buli, dhoóñr dhoóñr kolocor fuainde galali goré Dhaktor Yunusore. Dhaktor Yunusor nolejor mazé goré de no, Dhaktor Yunus president no to, hodinolla diyé de. Dhaktor Yunusore ehón lami zagói hoilé armir prodán lami zagói foribó to, armi jenerale. Tóile ítara bon goijjé de Abu Ammar Jununire báiyain. Tuáñra zonogon Bangladecór házar házar cúkuriya. Tuáñralla hárottu dua gorír. Añára zettór mazé mozulum óiyore Bormattú doriya fare ekula aiccí. Bangladecór pablike añárare male dole thiañ foicá zettóran fare ettóran bicí modot sodot goijjó báiyain. Ín añárattú nimok háiye de ín añárattú monot asé. Añárar koumore añára fottín buzáir, hárottu onoralla dua goijjúm, onorare bola musibottú hefazot goríbolla, cánti rakíbolla. Bangladecór sorkarore Allah kuwot aró barái dibolla, cánti aramiyot rakíbolla, femili hárottu kamiyab óibolla, añára dua goijjúm báiyain. Tuáñra Allaré saiyóre, ze Allaye banaiyé, hé Allar dillan dhor golaiyóre dilor mazé, Ruáingga Salvation Army Abu Ammar Junun sorkare ze ei nodot gile, kul Ruáinggar holla haçi zaiboi, kul Ruáingga duniyaittú mithi zaibogói. Aziya Ruáingga Salvation Army Abu Ammar Jununi hátiyar loi mara, haça, zuddó, harkan, fighting gora, zettór mazé bari giyégói, Ruáingga Salvation Army bondó óiyore baade ziyólot aró Ustad Hálot tará, héndilla aró ARSA, añárar ARSAr báiyain ziín asé, iíne moidanor mazé din bodin maraiyó barer, pawar ó barer, hátiyar ó barer, training ó barer, hárkan Allaye kuwot uor mikká tulé de baade, lamar de hono mikká nái. Tóile polisi goijjíl de kiyólla hoilé hás gorí baiththá hotát hotá céc gorí diyum, mobaile disturb goré harone hotá lamba hoilé gom no. Íbare bondó goillé, íbar sáñti asé dine bondó gorí ziyólot rakí dile, ARSA dol duniyaittú mithi zaibogói, ARSA ar kessú gorí no faribó, ARSA Arkanor zominor mazé kiyamot zari no tákibo. Yíanor polisi gorí, bidecór kuwot ola dec loiyóre, Amerikar polisi loi, Mog bagir polisi loi, héndilla dhoilla dhoilla party polisi, inor dalal ókkolor, beiman ókkolor polisi loiyóre Bangladec sorkare ham yián goijjíl de báiyain. Gorí no faribí. Añára ARSA hókkor dhái, añára mootore no dhorai, añára gulire no dhorai, añára ziyólore no dhorai, añára Arkanore, añára ARSA báiyainde mari mari, toba gorí gorí, fura Bormattú Mog zati saf gorí furai félai baade, añára hé decor mazé summa incállah bocót bari goríyum. Añárar gorment Miya Laing loiyóre, añára loi military loi uggwá goi hagossan no óiye, añára loi wada óiye summa incállah. Miya Laing tomor dhaki óiye de yián, dui sair din age céña gorí diye, hóboror mazé Amerika Miya Laing loi hagossan no óiye, Racia hagossan no óiye, Caina óiye, endilla aró kuwot ola dec ókkol age muhálef accíl de beggún, añárar Bormar gorment loi ehón ettefak ói giyé summa incállah. Añára ARSA loi gorment loiyóre dui zat baade, ar zetodilla dol asé beggín saf gorí furai félai mari mari zaga zaga aiyí de añára thaimor uore. Añára ekkána gorí zira zira gorá foré de tolla, añár koumore bicí buzáiyi, bicí hoiyi, hókkor dhoilla bacát, báiyain, engori guzorir de, hókkor abasolla, ettira cani doiya kemfor mazé fuzzi olla nái, fuzzi ruzat mazé, kurbanor mazé, ettu gura gusso doiya nái, moidanor mazé duri duri, bikká kuzi kuzi fuzzi hábai de, ar no háiyum endilla hána. Endilla hána Allah no hábok ar, Allah hábaile háiyum, Allah no háile no háiyum. Añára gasór fata uta hái, endilla uwá tirista táki, koumor mehénnot, decór mehénnot, decór azadilla ham gorí zaiyum. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.